kathar expose ongka abahya borok ni tatak expose ongo aborok se expose ongo pola katha no kebo expose khlaimanya bo ongka kubui pujana simno kubui ni saw haleluya prayer center tatal pola katha ni mongnai ereng khaja borok ni busengo pola katha no lasima sinja khlaya ang bai tangse o pola katha no tui kok sani kebo sia usia ni bang sima sungai ba kaisa Bible ama ang koroksa dada bai okli prang ya phairu jagmani ingkang u Bible no je important chapter ang pore goi ang mo klomen ta mo kaisa ang tak sungu tu do apa mana ang kisi clear khare do ang siang tonga ba or jao kaisa Matthew chapter 7 verse 21 to 23 wo kaisa sujak tomana ang kaisa sungai jo nang kisa mo bujok ro diano ang siaba ar jaga 21 no sujak tongo ano subrai hnai rok borok bebak no kaitoni hawo habaiman glak tamani hinke chukno hawa ni afani musungtui tongnai rok simise habaimanai o judgment dinata asalo borok kabangmano ano hai hnai henana subrai nini munggai jing kaitoni kok sakha nini mungbai jing matai hamia kabangmano riklaika nini mungbai wana masungsa samung kabangmano klaika hinke bo sakapro ang aproke borok no hai hnai san ang norong sasi siniya ani oroni thangdi jingta rok hi humani ukong ang kaisa nini sabai kaisa mili jak tong hata ang buno kaisa kisa na clear khairdi u barso ang kisa doubt ma banono masanga afa botai sini kisa bujok khnar de bana tamani media khorong jano toy phebe rong ya jano toy phime de boba je ang phula ka thamno bisa sanai rok borong no comment khaiten ang bono tei sawani thang ya public ron bono sanai comment khai nge mane ang sunon personal tak sing toma ba bono ang tak samalia ani somai kari jao rugi sas phaido ang ma thangras na nge te mulia te sagral na public ron comment khai saste so hambai so ya kari nyai toma ba gai ang oman question ni answer mal yang tong ha je samanai do ano saikna rosidi ang je or bible sujang mani Matthew chapter 7 verse 21 to 23 je sujang mani bo hanya ang jak tong mane subrani mungti kai mungti suri gai saitan reklai nge aro judgment dewole kaitor thanglang ka angno sinia sikamai puhi or jaga sujak tongta bible ang to as sia bible ko tumaro kisendro no comment khai salaji ani jaya tongke nakadi o bible li kok mangno saimana sekang kaitor bahai sabo abono sekang saimana se nangranai kaitor khoroksa se bo saisung susuk se bono kharite kubuni kaitor kurei elembago sao tamni hinba nokharok no snamnai sa subrayung hai hinei sao bosak phangno kaitor bono hanos namo teitago te bono songsao bo mono goto yake snamya tongthani bagai se snamo bo hai hinei sao angno subrayung anokari te kubuni kri o kaito no bebak no snambai kya sangsar mongsa goran kurui buksa tongmase bo bebak no kuplung khlaikya mokol bai nungmani jotto manai mokol bai nugya jotto manai bono snamo elembago sao tamni hinba bo bai se kaitor sukna habai o sangsara jotto manunyo snamo matairok hodarok bugrarok tei bokhorok bai nugjagya phano ongthun nugjanai phano ongthung bebak manunyo snamo kaitor bini yakti bini bagai bebak sangsana snamkha bebak manirok ongya sirino botongo bo bai thansang ma bisingti se asik manirok jani ja khrapsa ongoi tongo o kaitor no sangsani borok no tui boni musuk mano phunukna bagai saimon na bagai Jisu Kristoni bisingti boni mangtang no phunukha Jisuni bisingti borok no mothangna bagai lama soka elembago samahai Kristo ongkha nukjagya kaitoni mangtang asik busarok no bini singsasa manjagrina bagai bebak no snamnai bebak no nariknai kaitor Jisu no satok jakma bisingti kaham khlaimani abo khlaitai klayo tamni hinba Jisu simise mothangna lamao lama sonai Jisu sukna kasai thangmaya gulo tabo kaitor boni phola katharni bisingtei Jisuno singsasa khlainai tei Jisu tuidului trangnai elembago samahai phia kubuini phola phai bo norokno lama soi beba kubuyo trangnai bo bini bai kok saglak bo kahamno se sanai phia tamo ongno aborokno norokno sanai bo ano singsasa khlainai tamni hinke ang sana hinmano bo norokno sanai obo Jisu Kristo baithang samani phola kathar abo kaituni se a phola kathar abo Jisuni phasingo tlangai thango phola kathar kaito se abo pawairia khoroksa ব্যক্তি se abo borogya bo baithang srishti korta se tabuk phola kathano tui saknanya tangri bo belaino krima singsa se kaitor bai kebo kaplai ongmanya
boni mungno tui muni kothok khlaimani juksok khlaimani abo kahamya kaham onglak phola katha no tui ereng khlaimani short film ni bumurok phola kathar orimani abo kaitono tui saknanya ongma se klayo kaitono kiridi nakar sandi bo nakar nai phola kathar expose ongkha abahaya borok ni tatal se expose ongo a borok se expose ongo phola kathar no kebo expose khlaimanya bo ongkha kuboi puljana simino kuboi ni sao hallelujah prayer center o tatal phola kathani mungnai ereng khlaikya borok ni buskango phola kathar no lasima singsa khlaikya ang bai thangse o phola katha no tui kok sanani kiriwo takhu ning a borok ni tatal no phunokha thekno haipano phola katha ni mungno saknangya bo khlaikya ning sanamu sungunyo tongkhe a hallelujah prayer center ni borok no tui ning sawi man khamon phia phola katha no tui samale kirima singsase phola katha ar bahaike manba borok rok hamya hamri mani bising tui de mini kothok khlaimani bising tui de sakjang rijak mani klaithang mani bising tui de muniri mani bising tui de hi sumsoni kha ki filma bising tui se jisuno poito khlai yasak mani bising tui se phola katha ar mano tei mathang jak mani lamao tlangai thango tabuk kaitor bo snamnai sa simia bo jotto nislai phan ganang bo jotto saimano tei nubonogo borni bukha bisingo tamotong bo sakangno saimano hinke omahai kaitono sabo tatal khlai bandoi mannai tong sabo bono soikhe poito khlaiya bo saimanya de tong sabo boni mungnai sakni musung tui tong sabo te kaisa phola katharni mungui hamya hamriui tong bo bebak no saimano aboni bagai tatal Christian tatal phola kathani mungui samung khlainai rangri manna bagai simi sakni singsasani bagai simi nainai rokno okok sao ano subrai hinai rok boro bebak no kaiduni hawa hawi manglak tamokhe sukna hani aphani musung tui tongnai rok simi se hawi man o salo boro kabang mano ano hai hini sawano subrai nini mungui sing kaiduni kok saka nini mungbai sing matai hamya kabang ma riklaikya nini mungbai wana ma singsa samung kabang ma khlaikya anga puruke borno hai hini sanai ang norno sisi sinia anaroni thangdi sengtarok ang puila phasingono samani kaitor bebak saimano bebakni bukhao tamotong bo nugo kabangma Christian tongo jisu sabo tamo saimanya oino mathangjak mani manya oino phola kathar bai himya oino subrai hinnai tongo hamyano hamri nai tongo wanama singsa khlainai tongo rasa mung kaham rasa bai simi tongo borok soi poito khlainaiya kaitini musungma borni bukhao korei sakni musungma simise borni bukhao koplung borok sakni mung ajina bagai simi rangri ajina bagai simi tei tatal Christian jisuni mung nawoi borok lamau okhoro tei kabang mano wanama singsa phunugo hamyano hamri mani bising tirok sak nole ang Christian hinele hino haipano bisingo ka tatal abo sing saimanya phia kaitor simise borni bukhani kokno saimano Bible srai sao tatal Christian tong hane kaitor bebak no saimano sao bono tatal sai katui mannai kebo phaniya omhai tatal Christian dok sukna hawi manglak okok no samase abo bebak kaitoni yagose bose busthum nai phia soike kha kipili somsoni lamano barai bukhuk bai gosioi bukhabai poito khlai mathangjakna bagai simino jisu koinene khe phai pholani musungtui himnai rok sukna hawa ma tongnai borok sakni musung mano yakari kaitini musung mano simino borok torjago borok rangri ajina bagai sakni mungno ajina bagai phaiya borok saka simi Christian kaham saka simi phunugya borni bisingo se soi poito khlainai sijago kaitor borni bukhano saimano taising oronugo kaitini a bizarni salo borok sanai hini sao subrai angnini mungoi kabangma hamyano hamrika nini mungoi kabangma samung khlaikya hini sao phiaba Prabhu Jisu Kristo sanai thangdi anaroni sengtarok oborok tabubo sengtano borok Jisu Kristo ni mungoi samung to khlayo haipano bisingo hangkake borni naharmung borni musungma joda borok tatal Jisu ni mungoi tatal phola kathani mungoi se samung khlai tongo borok sakno Jisu ni mungoi no khlai ni wansugo phiaba borok no soitan se tuidului tongo borok saipano manya aboni bagai sing Bible bai gothok jakno kari Bible bai kiring jakno kari phatarni phola kathar hingkangeno sing belaikeno huske tongna nango phola kathale kaitorse phola kathar borogong imanya aboni bagai no sing paithago nugo Jisu simise mathangjaknani lama
tei lama se kri bo simino khlainai tei bono thumnai aboni bagui bono tui saknaiya ta ongri phia husongri omai borok bai je borok phola kathani mungui mini kothok khlaio je borok phola kathani mungnai hamya hamrio rang ajina simi lama naitugo aborok tatalse sanaidi serdi bible bai kothok jakde naidi bathai baino sijaknai naidi hambai।